At king pepaburen mi ing pangawala ning kapanayan at pamisanmetung. Payna king kekaming kapanayan para karing kekaming memalen. Akuan mu mi ing dakal a beses menahimik kami arapan ning e ustung kararaptanan. Uling pinili mi ing mayan at alang kasakit-sakit kekami kesa king konsensya mi. Ing takut kesa king katapangan, ing keyalan malasakit kesa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu la ring pusu mi, at aslagan mu la ring kaisipan mi. Dala mu kami ibat king keyalan pakialam, papunta king pamagmalasakit. Ibat king katahimikan, papunta king mitmung katapatan a dapat. Ibat king pamisagsagan, papunta king pamisanmetung. At ibat king kasiran lub, papunta king kapanayan. Ituru mu kaming talakad maglualu para king katutuan mitmung kalinawan. Pagpursigian ing ustisya, kambe ning pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundu. Ipasyag mi ing kekang sala king kekaming bansa. Pakayapan mu ing mengasira, uluan mu ing mengasugat, at italakad mi ing metung a balayan a e maglibe king katutuan para mu king kasngawan, at e misusuku king kayapan pauli ning takut. Mananu na sana iti maging banal neng panaun ning pamagbalik lub, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayu para king kekatamung bansa. Ban kanita maging tune kaming bansang mabibie king kasalpantayanan, kapanayan, at lugud, lalam ning pamaningat mu anting Ibpa mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, San Miguel Arcangel, Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin, kapasalamatan, Peter Pan Funeral Parlor and Services, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Sweet Avenue Food Services, Annalisa and Edsel Villapando, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Dolly Canda, Cherry Gamboa, Lourdes Escoto, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Aurelio and Rowena Escoto, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Gloria Matic, Eduardo and Frida Gomez, Rogelio Santiago, Chona Miranda, Mr. and Mrs. Edgardo Miguel, Mr. and Mrs. Jesus Galura, kambe ding karelang familia. At para king makapasubaling kayaduanan, Alicia Samia, Gloria Foley, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Jose Miguel Tuliao, Jesusa Cubacub, Mr. and Mrs. Aldrin Cunan, Jewel Mariz and John Matthew Mendoza Colosa, kambe da ring karelang familia. Para king aldo dang kebaitan di Joyce Macapagal, Dr. Pedro Mercado, Erlinda Capili. Para king malagwang kapaldanan, Renato Pagcu, Nilo Gatus. Yabe tala naman pu ring kapatad tamung minuna nang migpainawa, yuli no sana king maligayang kayarian ding kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Fer David. At para king 9 days nang Beatriz Bolus, 40 days nang Marieta Aguila. Para king death anniversary nang Pierre Dazel Lee, Pablo Navarro, Mario Cariaga, Veronica Dizon, Reynaldo Dizon Junior, Rizal Dizon. At ing kaladua da ri Delfina Hilarion, Victoria, Mark Christian, Gregorio Junior, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia o Julia, Asuncion, Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Melencio, Carlito, Ruperto Senior, Erlinda, Arnulfo, Rainier, Macario, Conrado, Crispin, Dalisay, Danilo, Justino, Lorito, Jesus, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Isabelita, Eddie, Sita, Virgilio, Jose, Odilon, Alfredo, Indolicio, Anacleta, Meliton, Cyril, Regina, Hildante, at ding sablang kaladua king purgatorio. Para king 9 days nang Rebecca Banag. At para king birthday nang Arkin Sestian Celso. Atyu tamu ngeni king kalabing aduang Domingo ning karaniwan a panaun. Anting metung a familia, makiabe tamu king dalit a Makatipun tamu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan, ing lugud, at ing kasalpantayanan a ipagkalub ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo, mantabe sana kekayu ngan. At keka antimurin. Alang makasalikut a e milantad, alang lihim a e mibulalag, ngana ning Ginu. Nanung klasing lihim ing amanwan na ning Ginu king ebanghelyu? Ngeni ing kekatang pigunaman kaniting kapagmasusyan. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, misan pa lumapit ta kaya at manyawad lunus at pakalulu karing kasalanan a kekatang arapat. Mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalub mu sana king parati kaming mikabanal a takut at lugud king mal a lagyu mu, uling ding matatag a talakad king lugud mu, kapilan man antabayanan ampon panibalan na la ning grasya mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. King panaun a ita, Jeremias ngana, dakal la ring daramdaman kung manumis kanaku. Atyu ne naman ing pangalabutan da ring sabla. Isumbung taya, isuplung taya karing mikikayupayan. Ding sablang sadya kung kakaluguran, inabangan da ing pangasaldak ku. Mekad ayamuyut deng magkamali, ngarang sasabi, kanita ta ne pisaupan-saupan daigan ing ganti tamu kaya. Dapot ing Ginu atyu king siping ku, anting gererung pitatakutan king labanan. Ding kalaban ku mangaragsa la't mangaraig, mangapakarine la king kabiguan da. Kapilan man, e makalingwan ing kamuran a miras karela. Dapot ika Ginung mayupayang tutu, ikang minyalugsug king matulid, ikang mekasuri king pusu ampon kaisipan. Paburen mung tangalan ku ing pamagbengansa mu karela. Ampat keka ku peniwala ing piamanuan ku. Pasidalit kayu king Ginu. Purian ye ing Ginu, uling linigtas ne bie ining taung kalulu. Linigtas ne karing gamat da ring taung mangarok a tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, idalit taya pu. King uli mu inya malilibak ku, at king dine ku kakapnu. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, metung a dayuan karing anak nang ima ku. Mikakaluku ku king pamagmalasakit king bale mu. Ing libak da ring maglibak keka, darag pa kanaku. Aku naman, ini ing aduan ku keka, O Ginu, king panaun a mayapan mu, king degula ning pakalulu mu, pakibatan mu ku, O Dios. Pauli ning makaligtas mung pangaku. Makibat ka, O Ginu, uling malam ka pakalulu. King maragul mung lunus, balikdan mu ku. Ding maluka tumula la potang tangalan da ita. Ding pusung magdulap king Dios, mibawi la. Uling ing Ginu makiramdam ya karing atyu king kalipitan. At ding talasuyu e ra na la painggulutan king oras ning kasakitan da. Mipuri ya ing Ginu king banua at king labuad, king dayat malat at karing sablang mabie lelangan a atyu karela. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Ing kasalanan linub king yatu king kapamilatan ning katau, at ing kamatayan kayabe nang dinatang ning kasalanan na. Bilang bunga na niti, ing kamatayan mikalat king meto ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, malambat pang panaun, bayu ya miyabie ing batas. Dapot, anti na ning ala pang batas kanita, inya e ya malyaring sandalian ing ninu pa man king mikakasala ya king pamaglabag king batas. Makanyan man, manibat pa king panaun nang Adan angga king panaun nang Moises, miniral na ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang taung mikasala, e pauli ning pamaglabag king metung a kautusan, antimo itang kang Adan. I Adan larawan neng makapauna nitang metung a datang king paintungul a panaun. Dapot deting adua e la tantung milulupa. Ing kalam ipagkalub ning Dios e meabut pakilimpi degulan ketang kasalanan nang Adan. Tutu pin ding dakal a tau, mengamate la bunga ning kasalanan ning katau. Dapot lakwas tutu king ing grasya ning Dios a dinatang king kapamilatan ning katau, i Jesucristo, miras mu naman karing dakal a tau, antimong metung a maglapo kalam a kusa nang pigkalub ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ing Mayap a Balita. Ing Espiritu ning katutuan a manibatan king Ibpa, ya ing munye patutu tungkul kanaku. Ikayu man, sukat kayung munye patutu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing 12, Uli nita, e yu la pitatakutan ding tau. Nanu man ing makatakap, milantad, at ing balang lihim, mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralumdum, sukat miyulitan king masala. At ing dimdam yu king sitsit, sukat yung ikulait karing babo bubungan. E yu la pitatakutan ding makapate king katawan dapot e re apate ing kaladua. Ing pitakutan yu, yapin itang makapanyira king katawan at king kaladua king impyerno. E kayu wari makasaling 2 denas king alagang 10 sentimos? Makanyan man, ing metung man karen, e ya malyaring manabu king gabun nung e na kaburian ning Ibpa yu. Ing gil naman kekayu, pati na buak king buntuk yu makabilang. Inya e kayu tatakut. Maygit kayu kaulaga kesa karing dakal a denas. Inya ninuman ing pakilala king arapan da ring tau kanaku, pakilala ke king arapan ning Ibpa ku karin banua. Dapot ninuman ing manyakwil kaku king arapan da ring tau, isakwil ke naman king arapan nang Ibpa ku karin banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. And happy Father's Day karing kekatang tatang. Palakpakan tala pa pu reng tatang atyu ngeni keni. Aldo da ring tata. Ing bayu ke pu akalingwan, last week, mig-second collection tamu pu kareng biktima ning Ayun, pedala tamu karin. Karen pung anggang misa tamu, mekalikum tamung kulang-kulang 60,000. So, palakpakan tala pu reng anggang king kekatang sarili. Ay pa oras, dakal a salamat king kekong saup. Alang makasalikut a e milantad, alang lihim a e mibulalag. Ninu mong alang lihim kekatamu? Ita mu ngan, atin ta ngan pisalasalikut a lihim. Reng lihim a e tamu buring mabalu, uling mekad, munye lang kasiran, munye lang problema, o munye kapigaganakan. Nanu man ing sangkan, obat pisalasalikut tala reng lihim, ing katutuan ya pin itang we all have secrets. Atin ta ngan. O nung makanyan, ngana ning Ginu, alang lihim a e mibunyag. Aru, makananu kanyan? Potang mabalu la ring kekatang lihim. Nasa na ning Ginu ita? Itang munye yang kasiran kekatamu, itang munye yang problema. O ita ing amanuan na ning Ginu, retang lihim a kekang pisalasalikot. Aku pu, mangarap ku, nung dinan na kung superpower ding Ginu, ing buri kung superpower, lawen ke ing tau, balu ku ne lihim. Ha? Potang ikit ke ing metung a anak, ika ing mangupit keng alikansya nang ima mu. Ha? Potang ikit ke ing metung a ima, bala na ning best friend mu, kaluguran me, mamarites me pala karing aliwa. Ikit me metung a tata, aru, balu da ka sikretu, Jo. O, obat mu buri kung superpower ita? Ba, pwede mung gamitan ita. Pwede mung gamitang extortion. Pwede mung pisaling lihim da reng tau. Sabagay, dininan na ku man upaya ning Ginung makanita, ne pu. Ababalu ku ing lihim da reng tau. Pota mangumpisal la. Ano ing problema? E ku pwedeng pisali. Uling andiang balu mu, e mu pwedeng panyabyan. Why do we keep secrets? What's the point of keeping secrets? O reni ba ring amanuan nang sikretu ning Apung Ginu? A buri nang milantad, a buri nang mibulalag. Ing pakibat, ali. Ay, salamat. Aliwa pala reng sikretu tamung personal ding amanuan na ning Ginu. O nang amanuan na, keng sasabian nang ing lihim a dapat mibulalag, ing makasalikut a dapat milantad. Nang amanuan na karin? Ing pakibat, itang lihim a mipakilala kareng alagad, kareng disipulu na, ing lihim tungkul king mensahe ning kayarian na ning Dios, ing lihim tungkul king pangatau na ning Ginu, a mipakilala karen mung mapilan, ing buri na mibulalas karing sabla. So, this passage is not about transparency, neither it is about honesty. It is about witnessing. Pamipatutu. Nya, nung dimdam taya pu itang gospel acclamation, ngana, pamagpatutu, pamipatutuan ing katutuan. Potang manalakaran ka king mayap, king ustu, king tutu, that's the kind of secret that the Lord wants us to put out into the open. Ing mipakilala king dalumdum, sabian ye king masala, ngana. Ing mesabi kekayu king sitsit, ikulisak yu karing bubungan. Ating sikretung magdalang kasiran, kalupa na ning abanggit ku, pero atin mu naman sikretung magdalang kanawan. Itang sikretung magdalang kanawan, yang amanuan na ning Ginu keti. Ating metung a marriage counselor, mig-practice ya Amerika, minuli ya keni Pilipinas. Mig-practice ya naman. Kitnan de, nanu kanu ing pamiparehu da reng couples, married couples king Amerika, ampong married couples keti king Pilipinas? Metung ya mung simpleng pakibat na. Common denominator. Nanu ita? Keeping secrets, ngana. Keep secrets. Reng talasawa, atin at atin lang sikretu king balang metung. Tabalu nung tutu ita, pero ikayung talasawa siguru, balu yu. Ating metung a lalaki, linapit ya king pari. Mong, ngana, atin ku pung dadalan keng pilubluban ku, e ku pu ayamin king kupisal, e ku mu naman ayamin king asawa ku, ngana. Nanu ita, ngana. Mika-affair ku pu, ngana. E ku pu ayamin king kupisal uling marine ku pung marine. E ku pu ayamin king asawa ku uling pota pu nang gawa na. Ngana ning pari, e mu, ala ka waring tiwala king lugud na ning Dios at king kayang pakalulu? Ala ka waring tiwala king lugud na ning asawa mu at king kayang pakalulu? Ot e mu pa aminan? Ngana ning lalaki, Mong, king lunus at pakalulu na pu ning Apung Ginu atin kung tiwala. Ala ku pung tiwala king lunus at pakalulu ning asawa ku, ngana. Pota pung inamin ku kaini, tabalu pu nung apatawad na ku, ngana. Wa pin naman, nung balu mung magdala yang kasiran keka, magdala yang kasakitan, mekad, the best way is king pamisip mu, to keep it secret. E mu nya mu sasabian. Pero, ating sikretu na isipan mu magdalang kamarinayan, pero maging dalan ning kanawan para kareng aliwa. Atin pung metung a kanta, nakung kaburi keng kanta ngeni anggang ngeni. Inyang 1977, ing title na Never Been to Me. E wari atin yang lyrics ta ngana, "Hey lady, sweet lady, cursing at your life. You're a discontented mother and a regimented wife. I've no doubt you dream about the things you'll never do. But I wish someone had a talk to me like I wanna talk to you." Nung pakiramdaman me itang buung kanta, tungkul ya king metung a babai a mebulagsak king bie na. Sinira ne ing bie na. Ngeni ating metung a bayu-bayung ima a buri nang turuanan king lisyun a abalu na king bie. Ngana, e mu ku, inyang atyu ku keng, inyang kalupa mu ku ngana, mangarap ku sana ating sinabi kanini kanaku. Nya ngeni ngana tuturu ku keka. Itang bage a dapat pikarine na, pekilala na keng babaing iti ban mabiasa ning babai. Ban e ya magkamali kalupa ning pamagkamaling agawa na. Kapilan tala, kapilan ya maging dalan ning kanawan ing sikretung sasarilinan? Potang ing isipan tamung makarine, makasakit, makatakut i bulalas, maging dalan yang inspirasyun karing aliwa a makakilala kaniti. Balu yu pu, ima ku, atin yang sikretu. E yu pu sasabian, pero tsismis ke kekayu, ne? Aru, maka-online ku pala. Matangayal bene kanini, mayari ku kaya. 3 years ago, 2023, mikapisasabian kaming pamilya. Ima, e mekapag-aral angga yang elementary kasi sinese no ring kayang kapatad uling pangane yang babai. So, sinese no ring kayang wali anggang e meyaring high school. Pero mekapanungkulan ya king baryu. Oneng metung kareng maragul nang insecurity, itang e megaral, itang e meyaring high school mu man. Pane dang bubusbus kayta. Nya inisip na, minsan, kumayang ALS. Ita pung mag-aral kang ALS and then mag-graduate ka, ne po. Megaral ya, pasikretu. E naman agad sinabi kekaming anak na. Iya mu ampo itang kapatad kung teacher ing makibalu, inya mu muna, anggang abalu mi namu. Ay, me-graduate ne. E, meyari ya, ayari ne. Oneng inyang graduation na, e bisang manik keng stage. Marine ya. Ngaming makanyan, o teka, bisang manik keng stage. E, buri ta, ngaku, dapat proud ka, mekayari ka, ngaku. Ay, ali, marine ku, ngana, katwa ku na, 63 na ku, ngana, magtoga ku pa, ngana, 63 na ku, manik ku pa king stage, ngana. Ba, ma, ngaku, male mu ating menakit, kalupa mi ya naman. Senior ne, pero bisa ya mag-aral, oneng marine ya naman, oneng ikit na ka. Ma-inspire ya, ngaku, uli mu. O ita, uling magaling ke siguru mangumbinsi, inyang July 18, 2023, minukyat ya keng stage. Aba, neng ka-proud. Ikami, anak na, mas proud kami. Makatula, nung nanu ing dapat pagmaragul, yang pikakarine da ring aliwa. King naman social media, nung nanu itang dapat pikakarine, ya naman pilantad-lantad da. Nya neng kai, isipan ku, balidtad ne ing yatu. Nanung klaseng sikretu ing makaibie dalan ning kanawan karing aliwa? Ngana pu ning metung a Colombian novelist, Gabriel Garcia Marquez, "Everyone has three lives," ngana. Public life, private life, and secret life. Parti ne ning kekatamung sikretung bie, mekad, detang mangayap a daranasan tamu ibat kareng tau, ibat king Apung Ginu, pero sasarilinan tala, lilihim tala king sarili tamu, when in fact, we have to flaunt them. We have to be witnesses of God's goodness. Ngana ning Apung Ginu, karetang taung tatakut mikakunung ilantad king masala ing kayapan na ning Dios a pisikre-sikretu. E ko tatakut, ngana, mas maulaga kayu kesa king nanuman, kesa karing dakal a kalapati, ngana. Mekad, o ining pangadi tamu kaniting aldo, lalu-lalu na pu para karing kekatang tatang, maging dalan no sana ning kumpiyansa, sikanan lub, tetagan, ipakilala ing mayap. Potang manakit tamung tapang ipakilala king mayap ing isipan tamung makarine, manalakaran tamu king tutu. At nanung pangaku na ning Ginu karing taung manalakaran king mayap at tutu? Ngana, ninuman ing pakilala kanaku king arapan da ring tau, ipakilala ke naman king arapan ning Ibpa kung atsu banua. Pero ninuman ing manyakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke naman king arapan ning Dios king banua. Ang tunay na sikreto ng tunay na pagpapakatao ay nasa pagpapakatotoo, manalakaran king tutu. O ining pundasyun ning kekatang ulaga anting tau. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku. Mayupaya. Linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepoitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang bie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, Ibpa ning pakalulu at Dios ning pamamatula, a mibuklat para kekatamu karing pibandian ning alang anggang lugud. Nga tamung manalangin. Ginu, manalig ke keka. Ginu, manalig ke keka. Para karing anggang ministru ning Santa Iglesia, alala sanang takut at mitmung katapatan mipasyag karing amanu na ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing pamuntuk ning balen, manibala la sanang mitmung kalinisan, anti na ning nanumang makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing kapatad tamu a leko re king bie ra ing Dios, ganakan da sa king e mipapasyag kang Jesus arapan da ring tau, e na la naman ipasyag keya arapan nang Ibpa na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, mikabanal ta sanang takut king Dios a makaparusa king kaladua't katawan king impyerno. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang Ing kapagnasan at panalangin, iyabe tala ring kekatamung pengaring lalaki, king komunidad, king pamilya. Mananu na sanang ing Ginu pasiknangan na la kayapan at pamikakatawan, ban manatili lang inspirasyun ning tetagan pamanalakaran king tutu at mayap, pangilag na la king nanumang munye kasiran karela at king karelang pamilya. Anti mu rin ding kekatang tatang, minuna nang pepainawa king kapayapan na ning Dios. Ginu, potang miras na kami arapan nang Jesus, ipasyag na ke sana keya arapan mu. King pamaglakbe mi keti king yatu, alang takut at mitmung kapanatagan ke sanang manatili siping mu. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan me iting sakripisyung daraun mi, antimong pamakisut ampong kapurian keka, at pagkalub mu sana king kapamilatan ning kalinisan a yatad na kekami, a daun mi mu naman king ikaligaya mu, ing lugud a mamale karing pusu mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, Ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu, anggana king tinubud me kekami ing metung a talapangabus. Birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage subali mu king kasalanan. Ba mu pin akwang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu. Ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binatik mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka kambe ring sablang anghel ampong banal ning banua, daralit kami alang tuknang ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian keka ba ning panaun, pupurian da ka at paligayan. Kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Aus ta ngeni king Ibpa king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ning ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Nung ing kayapan at kalam ning Ginu, ganakan ning Ginu, sarilinan tamu at ilihim tamu king kekatang pilubluban, ala yang pag-asa ing kapayapan. Nya, idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing pepakilala kekatamu king makalihim nang lupa ning Ibpa. Mapalad tamu itamung ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, ngening mibayu kami sikanan king pamananggap mi king banal a katawan at kamalan a daya ning Anak mu, ipanigapu mi king pakalulu mu iting gagampanan ming maralas king mipnung katapatan, pakinabangnan mi ya naman sana king pihu at ganap a kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pa pu. Mipagmasusyan ya ketang misang alas 5 ning gatpanapun, ing solemnidad nang San Juan Bautista. Keng Sabadu a 27, mipagmasusyan ya ing kapiesta ning Indu ning Alang Anggang Saup o Mother of Perpetual Help, at ing misa keti king pisamban ning parokya itang alas 7 ning abak. Agkatan la tumagun ding sabla, lalu na ding ating debosyon kaniti. At king tutuking Domingo a 28, karing misang abak alas 6 ampong alas 8, mipagmasusyan ya ing kalabing-atlung Domingo ning karaniwan a panaun. Samantala, karetang misang gatpanapun alas 4 at alas 5:30, mipagmasusyan ne man ing bihilia para king solemnidad da ri San Pedro at i San Pablo. Salamat pu. Atin la pung sidya reng kekatamung media para karing kekatamung tatang. Ang isip, ang sabi, hindi para sa akin 'to. Talino. Masipag, and kasi po siya po yung nagpo-provide for our family, and that's all po. Happy Father's Day, Pa! Inaamin ko sa aking panaginip, nayanig ang buhay kong dati tahimik. Ngunit bakit ngayon ako'y nananabik na ika'y aking kalungin, tatay ang iyong tawag sa akin? Ang puso, ang kabig, akong magtatanggol sa'yo. Gusto ko kang i-greet lahat ng mga fathers na happy, happy Father's Day sa inyo lahat. Para sa mga anak natin, alam naman ninyo kung gaano namin kayo kamahal. Gagawin namin ang lahat para sa kinabukasan ninyo. Paminsan-minsan, may mga magulang katulad namin nakakapagsalita ng, sinasabi namin yon para sa inyo lang, hindi naman para sa amin. Sana maintindihan nyo kami, kaming mga magulang. Ngunit bakit ngayon ako'y nananabik na ika'y aking kalungin, tatay ang iyong tawag sa akin? Ang langit, ang bilin, hinihintay ka ng mundo. Hinihintay ka. kang metung a pengari, nung atin kung pangakuanan a pangaku king metung a kaluguran o king metung a asawa o king alimbawang pamilya yu, gawan yung tutu at gampanan yu bilang pengari kayu, bang kanita maging tapat pamiyabe yu, o maging maliwat ing pamiyabe yu bilang miasawa kayu. Isip ang sabi, hindi para sa akin 'to. Ang isip, ang yakap, maari pa kong lumayo. Inaamin ko sa aking panaginip na yanig ang buhay kong dati tahimik. Ngunit bakit ngayon ako'y nananabik na ika'y aking kalungin, tatay ang iyong tawag sa akin? Magkapamilya na sila, pareho na silang may asawa. Sana kung paano namin sila pinalaki, ganun din nila palaki yung mga anak nila. Pagmamahal sa Diyos ang importante at pagmamahal sa kapwa-tao. Ang puso, ang kabig, akong magtatanggol sa'yo. Ang puso, ang piling, ako'y maging sandalan mo. Inaamin ko sa aking panaginip na yanig ang buhay kong dati tahimik. Ngunit bakit ngayon ako'y nananabik na ika'y aking kalungin, tatay ang iyong tawag sa akin? Ang langit, ang bilin, hinihintay ka ng mundo. Hinihintay ka. Ang langit, ang awit, dakila ang pangalan mo. Emmanuel, inaamin ko sa aking panaginip na yanig ang buhay kong dati tahimik. Ngunit bakit ngayon ako'y nananabik? Be compassionate as your Heavenly Father is compassionate. Ngayong araw na 'to, as we thank our fathers and as we pray for them, may we also pray that they will be like our Heavenly Father in heaven, who is always loving and compassionate. May God, as a father, be their model always. Happy Father's Day. Ang puso, ang piling, ako'y maging sandalan mo. Inaamin ko sa aking panaginip na yanig ang buhay kong dati tahimik. Ngunit bakit ngayon ako'y nananabik na ika'y aking kalungin, tatay ang iyong tawag? Mayanig ang buhay kong dati tahimik, ngunit bakit ngayon ako'y nananabik? Di ka man sa akin galing, Tatay, ang iyong tawag sa akin. Panalangin tamu para karing kekatang tatang. Ibpa ming atsu banua, pigkatiwala mi ing Anak mung i Jesus at ing kayang imang Maria, king pamaningat nang San Jose. Bendisyunan mu la ring sablang tatang king pamaningat ra karing karelang pamilya. Dinan mu lang sikanan at kabiasnan, palalaman mu ing karelang masabal at ganaka, patatagan mu la king karelang kayausan a dapat dang gampanan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Palakpakan tala pu ring kekatang tata. Happy Father's Day pu kekayu ngan. Talakad tana pu ngeni para king bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. E na ko pu mamako ken, manatili na ko pu. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, ipakilala yu ing kayapan ning Ginu king bie yu. Salamat king Dios. Atin la pung sidyan ditak a token para kekayu, ding kekatamung service ministry, kareng tatang. Thank you pu. Happy Father's Day.